Dadi mun bukaan pakaburu mak. Adzan kurang 5 menit laran tak kabiru. Adzan ki nyari aing. Laran tak kabiru. Salatu wassalamu alaik ran talakapi kormah beda aing beda cukok beda lakari nyambuk deui. Dadi adzan pertama Allah langsung kalah jeki eleng ketolengan. Kanjeng Nabi oning sakabina umat tak kira bede Mekah kabi mak. Bode saya Madura, bode saya Kalimantan, bode saya Surabaya. Saing kena kaangkui nemu kormah melarat. Doa macarana mun tak kormah aing. Cuma biring dina apa lain teh. Apa? Berbuka dengan yang manis-manis itu. Apa? Kolek. Ente. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ashrafil mursalin sayyidil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahrimna ladzata ma'siyatik warzuqna ladzata ta'atik. Amma ba'du, sataja para hadirin kaula sareng ajunan yari samangken patot asyukur ka Allah karena kula ban sampean paringi sempat hadir deka tempat sebagus. Kong langkong samangken kak dinto tepak dek ke bulan Ramadan. Mantermu kekencerna ekel tekel labi Allah. Sebelumna abdina mulai pengajian kak dinto ngireng sami-sami kaula sareng ajunan maos Fatihah deka almarhumah reng sepona Bapak Pon iki. Sera asmana? Misani iki. Seka imam beliau ke ento ampon epon tut bi Allah are Ahad bedadabu mamata yaumul ahad illa ahlul ahad. Orang kak dinto te pamate neng are ahad kecuali orang seahli tauhid ke Allah. Mun mate are ahad berarti ampon tanda bagus jaabaan kak dintoh mate di dalam kabadaan nyambih la ilaha illallah. Sanyatan sa kak dintoh orang ni kamun mate tepak ke bulan Ramadan arwa te tanya aki lagi mak. Teti almarhumah sampai mangken kita ada malaikat datang lagi. Ada lagi. Sampai bila? Sampai telasan. Mengenai dabuaki idza jaa Ramadan, mana bida pak ke bulan Ramadan rufi'a anhumul adzab. Yang kak seksaan nang kuburan ni yang kak. Si asal malaikat nyiksa, ambu tak nyiksa. Kenapa? Hormatan li Ramadan, karena amul jaaki bulan Ramadan. Koduna nikah seitunya. Maki bulan Ramadan pakun maksiat. Malaikat pakun bi Allah ni kala. Pakun nyiksa orang kubur pulang bulan Ramadan. Stop. Kenapa? Hormatan li Ramadan. Karena amul jaki dak ke bulan Ramadan. Mantar muka ngoleh barokah nak oleh serang ajunan. Ngereng Fatihah mantar muka almarhumah sepora atusan Nabi Allah.
yang kak derajat bi Allah ban kaula sareng ajunan man terbi setapangki ku laku nang swarga ngibingke ngakanjeng Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus lagi. Seabdina sangat muljaaki fadilatal muhtaram Kiai Haji Zainuddin Bakri. Seabdina sangat muljaaki terhormati ajunan fadilatal muhtaram Kiai Haji Al-Humaidi Bustami. Seabdina juga sangat muljaaki terhormati ajunan Lora Muhammad Anwar Nuruddin. Seabdina sangat muljaaki setuja para tokoh masyarakat wa nakhussu bidzikri fadilatal muwaqqar Bapak Haji Abdurrahman, ajunan Bapak Rohadi, ajunan Bapak Saddu, ajunan Kiai Muhammad Ali, ajunan Ustadz Muhammad Haji Muhammad Siri, ajunan Haji Muhammad Dahlan, ajunan Ustadz Rafiqi, ajunan Ustadz Muhammad Hamsih, ajunan Ustadz Abdul Rashid, serangan ajunan Ustadz Aminullah, serangan setuja para tokoh masyarakat sehadir iare samangken mentermu ke hadir panjenengan setuja apek ta barokah dek ke para hadirin. Amin Allahumma. Setuja para tatangkeh, para lebeleh senyempat aki hadir iare samangken mantermu ke setajana kenging rahmat ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Itabuaki man hadara majlisan min majalisil khairi fi Ramadan. Sapa-sapa orang sehadir dek ka pangajian nang bulan Ramadan. Kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanah. Maka orang kak dinto bekal catat di Allah pensokoh ibadah setahun. Orang sebentar ke pengajian bulan puasa, bulan puasa lain. Bulan puasa ni khusus. Bulan puasa kento hadir ke pengajian, kata Allah bekal nulis ke orang kento bikulli qadamin sakap sapen sokoh ibadat sana. Pada bon kenceran ibadah setahun. Kan rajar mak, ini bener. Bebeni tengkaan beni mak, beni. Kodam ni kasokoh. Mun tengkaan na ente. So tengkaan telok roma. Iki. Mun mana bi tengkaan keto bahasa Arab khutwah tengkaan. Kodam sokoh. Teti mun ya panapa penting akibat tengkaan telok mak. Mun setengkaan telok di atas berapa tengkaan betul. Amu dah mau kencarna. Amin Allahumma. Bu nikah alhamdulillah. Mangkana mon bulan pasare ngantok mak ngantok. Gula ki puru maca Yasin dep serendep teh. Ya cok raja kencerna mak engki salat ada apa ya? ada apa? Ada apa? Raja kencerna alhamdulillah. Bikulli qadam saben sokoh ibadah setahun. Amin Allahumma. Makanya saya ento Islam kak dinto mak tak pernah berak dak kulban sampean punten mak. Tutimun beda ajaran Islam sama berak tanyaki bener dah punten gini. Karena sobung teretana Islam kayak itu berak dak kepanganut ta punten. Contoh ngereng Allahumma sholli ala Muhammad. Kulban sampean la ipakon bi Kanjeng Nabi senga sebagian dari sunnah pasah beda 6 nih kala sunnah pasah panapan setong di antarana ta'jilul fitri panapa maka buruh mun abuka dadi mun bukaan baka buru mak adon kurang 5 menit laranta akap biru adon ki nyari aing laranta akap biru salatu wassalamu alaik ranta lakapi kormah bada aing bada cukok bada lakari nyambu deui dadi adon pertama Allah langsung kalah ceki eleng ketolengan apa nak takjilul fitri
Panapa abur panapa ngaburuaki buka kayak itu sunnah. Yasin. Iya mungkin macam Yasin mama. Sampai ada buaki. Innallaha naha 'anil wisal. Allah ni kalarang manusia kan kui nyampung pasana. Dak remah aben apasa maurib tak buka. Siap buka sampai tarawihan tak ada lah tusar mak tusak. Apa? Bahaya. Yang kita punten. Tong. Okey. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Boleh nika tikal tak santai mak hi. Napa saya kebentagulan ni pun lah, napa saya paling akibat Allah pada pak apon. Tak kususu ki. Aren la dep serendep mang. Allahumma shalli ala Muhammad. Boleh. Nika sebagian dari sunnah-sunnah malek uleban sampean oleh kenceran bertambah mak iki pola mungkung korokun ngampuaki pasa engki raja kencerna kencek saking bede-bede tambahan kan nyaman mak cak ring maturan ceperan mak mungkung korokun gaji 3 juta kan mun tedok ceperna korang teh iya gaji 3 juta ceperan 5 juta kan gagak deh mak engki mun bisa nyari ceperan apa banyak tore di antarana boleh Idza aftara ahadukum ba'an mun abuka ni kamu abuka ala falyuftir 'alal ma pak falyuftir 'alat tamr pakon abuka ben kormah mak cilet ada korman nak ya coy tam perlu banyak kana merongki nang gelu kapurusi kamu merongki kakek Allahumma shalli ala Muhammad. Mana mak kok kun ngebele tek torok dina tak apa kok mulia marin. Toleh mun sampean abuka kanjeng Nabi sate bu fal yuftir ala tamr pakon abukah kalaban kormah. Nah, dak ramah mun subung kormah. Kanjeng Nabi oning mak. Cok sakapin umat kanjeng Nabi tak kalau kun di Mekah melolo, tak kalau kun di Mesir melolo sipo saban kormah. Ning matur jak kalau kun babang sipo saya. Dumasa apa buka ben babang deh. Akhirnya ada macam kanjeng Nabi fa illam yajid mun ba'an tak nemu kormah. Dak ada apa? Solusina fal yuftir 'alal ma. Pakon abuka kalaban aing. Masa aing dinak tade. Hari iya kanjeng Nabi mak iya teh. Nikah hebat kanjeng Nabi. Dak ada mah kanjeng Nabi oning sakapin umat tak kira bede Mekah kapi mak. Bodoh saya Madura, bodoh saya Kalimantan, bodoh saya Surabaya. Saya kena kaangkui nemu kormah melarat. Doa macarana, muntah dak kormah aing. Cuma biring dina apa lain teh. Apa? Berbuka dengan yang manis-manis itu. Apa? Kolek. Ente gelu. Aduh. Iya korma manis. Keng benipah kolek de iya teh. Muntah dak kormah aing. Ada apa? Fa innahu tahur karena aing ketos bersih mak. Saing kena abok tak ngakan saare. Beri aing tak kerja tabur. Abok tak ngakan disobu langsung kolek arta. Ada mincret mak. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Nika tambahan kencuran semut ikan aku biul ban sampean raja kencerna. Amin Allahumma. Makana itu buaki la tahkiranna minal ma'rufi syai'a. Kula ban sampean cek tengin tengaki kebagusan makini kini. Kadang sekini ni kasira. Jeh cangkolang banyak mangken nika mak burung siraja tada apa nama. Napa sabun kanjeng Nabi kam min qaim laisa min qiyamihi illa illa ta'ab. Banyak orang ini kesah bujang malam tarawih tahajud ada tak oleh kenceran kecuali lesona. Ada kan raja tarawih kencerna mak gini punten. Kencerna tarawih raja tak raja. Kencerna witir raja tak raja. Keng kenapa tabun kanjeng Nabi banyak orang tarawih keng tak oleh kenceran kerokun kan lesona. Ada apa? Wala dhalin. Amin. Betul. Ilao menanjak mak. Aduh saya ngak le cek ruka puru mak iki. Ya cek bit abit gelu.
Mun tarawih maca sabbih isma rabbika boleh makmu mama. Yen cek tak santak geluh cek bit abid. Santak geluh ko beter banyak keng makmu mah banyak teh. Banyak keng sebudi teh. Bede sekek toot. Senabe ngata oh. Wah, mun abid geluh pada setua si mancing ngama. Yang kina punten. Maka ada mah. Nah, kadang pereng sini para tu ka Allah mak. Allahumma shalli ala Muhammad. Terpada terima kapibi Allah. Amin Allahumma amin. Boleh. Sebagian dari sunnah. Nek kan ki ngantos ki Muhammad nih. Tebak kamu apa nih? Leng ketolengan kapi. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Boleh. Sebagian dari sunnah pasah takhirus suhur. Ipakon ngaheraki sahur. Ayo sapaan sahur kalau 11. Banyak rek kadang binian rek banyak kadang. Ngakan kalau 11 itu nyaki bilakan mak ngakan asahur. Njok benih sahur benih mak sahur ya dari antara kol telok sampai kol setengah 4 sahur wah. Kan beda waktu na sahur, waktu sahur, waktu suhur, waktu sahur. Bila sebelum subuh. Mun kol 11 benih sahur ngakan malam ruah. Nambah buka. Iki sahur fa inna fis suhuri barokah. Karena orang mun asahur keto barokah mak. Lai pa kempang di kanjeng Nabi mbaan kol telok ngakan ya mak lelakun kol sabolo tak lesoh. Mbaan ting kol sabolo kasamba mun la sahur kol telok pendenan tak cek gedur mak. Mun ngakan kol 11 ki kasaba kol sabolo ada leketur deh. Ting leketur ikricak bibini na ada awing. Ngi leket getur Allahumma shalli ala Muhammad. Ni kalai pakempang di kanjeng Nabi sengak ya sengak mbak mun sahur sekitar akhir mun apukah pakado petuli alhamdulillah. Nah, sampai mak di min keto zaman kanjeng Nabi beda sahabat dari pantan Bahili angkep nareng kobana lambak al Bahili neka acabis dak ka kanjeng Nabi mator dak ka kanjeng Nabi ya Rasulullah abdinna sedimin acabis tahun saben kak disah dek ka ajunan. Tadi pada sahabat mator ya Rasulullah abdinna ki inga ajunan dek ka abdinna. Kak disah abdin lambak setahun saben acabis ka ajunan. Neka cara nama si anjur lagi bi kanjeng Nabi. Ya jadi mun beda orang makenal kesampian pakenal sekali mak. Maka tak kenal pakenal. Ngiding sama. Niat membunga orang. Misal, beda orang datang ke sana, tak kenal, nal makenal, dul, baan ke, dah iya. Padahal ini mati, saper ya nak. Nal makenal, apa? Mak le bunga, beda kadang kiai, deh mak. Beda tetangga datang, saya ajunan ke, siapa bu ini? Perasaan dote, engkau te kenal bi kiai kana. Pak beda kiai, beda santri kadang, beda alumni, beda tetangga datang, andul nak kenal bunga tak bunga nah kanjeng Nabi kita yuk sahabat mator ya Rasulullah abdina setahun saban aca habis dak ke ajunan pana pada pun Rasulullah benih kerokun makenal mak jen koros ben mak gogok teh saingkeun engko eke ngai benih kerokun kenyamanan ben kabeuten eke ngai bi kanjeng Nabi mak jen koros ben. Jadi misalnya dak budi berdiri nyapa ke sampean lah mak curobon cuk lambok njo misal padahal mikir jengko tak pernah curobon deh. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah ampun dadi matur sahabat kento abdin ya Rasul iya mak jan koros ban pana pada pun sahabat kento ya Rasul inni asumud dahr abdina apa setahun ya Rasulullah. Alhamdulillah. Coba misal kemat tali bertetangga apa setahun napa komentar mak hebat sekejap ki ngaber ban mun apa setahun mak kan ngaber deh nah
Manu. Akhirnya apa dapun kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi punten, mak hebat ban. Ngap punten. Panapa dapun kanjeng Nabi? Lah. Man amaraka an tu'adziba nafsa. Siapa sih nyoro nyake aben ji? Siapa sih nyoro ji? Ya sobung ya Rasul. Panapa dapun Rasulullah? In syi'ta sum syahras sabr wa sum yauman ba'dah. Mban mun kasokan apa sa ting bulan Ramadan, apa sa saare lain na bulan Ramadan. Cukuplah. Siapa nagigimator? Ini akwa ya Rasul. Puntan sakoni ikelu ke ento. Kuat abdil lagi. Ya tambah bi Rasulullah sum syahras sabr wa yaumaini ba'dah. Apa sa bulan pasah ben dua hari samarna bulan pasah. Punten ini akwa korang ya Rasul tambah sum syahras sabr wa thalatha yaum ba'dahu wa sum ashhurul hurum. Pasaban bulan pasa nambah telu are apa sa bulan seimul jaki bi Allah. Napaan? Bulan Muharram. Dzulhijjah iki. Dzulqa'dah. Bulan Rajab. Pokon apa sa ke ento. Kak dinto pelajar na kanjeng Nabi. Dharma dari saking tak kasokan na kanjeng Nabi manabi bada orang mabera aba tibi. Niki Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah torema. Tore asokor kula ban sampean mak. Ina ta santai bi. Kula ban sampean ko to asokor dadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus. Kula mun pengajian usah neku mak tak apal mak. Tarap ya. Ngide. Tarap bagi. Kon. Lambak mak. Beda Nabi, kor tak salah Nabi Nuh. Nabi Nuh ni kamen umat tak ipakon apasah setahun. Setahun apasah, setahun tak apasah. Setahun apasah, setahun tak apasah. Ni kamun ibeki kareng kubana kan tak bisa mak. Cok ni kak sebulan lah mak. Lah tak bisa tak kuat pon. Lah berak pon. Napa boleh setahun? Cuma beda solusi nama. Dak nama beda gulaban sampean bisa tak apa setahun, king pada ben apa setahun. Kuncerna pada. Dua nih kah? Gula seoning dua lagi. Munki beda lain boleh kita mangki berarti. Dua nih kah di antaranya. Setong. Man shoma Ramadana. Siapa orang siapa sa bulan Ramadan. Thumma atba'ahu sittan min Syawal. Mari apa sa bulan Ramadan? Pah nambay mari nang bulan Syawal. Mari telasan apa sa boleh sampai tanggal petok. Apa sa boleh mari. Napa dabuna kana kasiyamid dahri kulli. Orang keto pada ben asa apa sa setahun. Raja tak raja gencerna. Setahun teh. Kalau kun nambah mari. Mangkana sambian munta apa sebulan sabel cek atelasan peto. Telasan peto roe kan di orang siapa sana mare. Munta atelasan peto. Entar kalau napro lo nimbung apa nyaman roh. Iya lon malang huwa telasan peto demak aja tak apa sa kaki. Niki na bunten. Allahumma shalli ala Muhammad. Mun larabu rekan sekecil aki. Dua para nang muta memaren teh. Allahumma shalli ala Muhammad. Tare. Kuat punten sambian nambah nemareh bulan Syawal. Insyaallah kuat keng berak mak berak teh. Abu cek leki buru mare abu ke teh. Atelas perapan man nyaman apa laku apa sa boleh kan berak teh. Berak mak. Sanyatan make tak terus-terusan tak apa-apa. Lak saare. Sepenting bulan Syawal nambah nemareh tak apa-apa. Keng berak. Badan ni kak sedembangan ni kebala. Ika boleh manja? Tina tahun datang boleh be. Maleonceng boleh kok. Kembali lagi? Nika dabun kanjeng Nabi.
Man fattara shaiman. Siapa orang sabu kai orang apa sah. Makanya makin ni banyak bukber. Banyak buka bareng. Hol ini mah kondul hadi. Apa? Buka bersama. Kadang beda orang kita mak sabu kai roman 5 hari karo. Tanggal setong sampai tanggal 5. Tanggal 6 kabudi sampai tanggal 30 abu kakon orang. Acara mulolo. Bukber. Buka bersama. Dalam dabuna man fattara 36 shaiman. Siapa orang sabu kai 36 orang. 36 orang. Makompon sama bukai. Dalam dabuna fi kulli sanah. Pentahun. Nika kan tangkolang dia. Ada contoh nih karo. Nika kan Uminah Ustaz Pon nika seteh. Tanggal selekor ini, kalau selekor, hari biasan pai ke ngai pentahun reh. Apa beda buka bareng biasan, mun beda. Aro biasan mendatang orang itu bukai, ini bukai. Kak disa pentahun misalnya, karena kau siamid dar orang itu pada berapa sepentahun. Setahun apa sah. Mun pentahun, mah beda berarti pentahun setahun apa sah. Demang tak demang. Demang mak. Mun umat lamba ada geuriya mak, Bahkan umat lamba ni mak, mun mate kencerna seket sampai kiri hari kiamat pakun seket mak. Umat Nabi Nuh mate ngiba seket kencerna ke kuburan sampai kiri kiamat seket. Umat Nabi Adam mate ngiba sabitek sampai kiri kiamat sabitek. Umat Nabi Muhammad darama tadkhulu fi kuburiha bidunubin ka'amthalil jibal. Tang umat bada setusana waktu mate na ngibetusah agak gunung. Wa takhruju min kuburiha la dunubala. Tinglah keluar di kuburan dek tusan sekali. Apu sekur tusan agak gunung ting kakak ada kiamat apa cek dek tusan sekali. Apa? Barokana doana orang seo. Nikah khusus kau lebaran sambian nikah. Man iman Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah terterima kapibi Allah. Amin Allahumma. Cuma kula mada Pak Ama sekoni mun mabede buka bersama roh kan makan iroman sambian cengunceng cangkolang 2 cek pakalep ki 2 apaan setong naseen pabagus ngiding iya mak nih coba kibi kanjeng Nabi lisaimi farhatan kaan di orang siapa sa 2 kabungaan farhatun inda iftari setong kabungaan inalaikan abu kah kan orang sentar keroman sampean entar ngabungaan abu ka aro tinglai kakan pager burung sebunga boleh merdua cukon Papua mun keran tak kelar Papua tina tau samle cuko mele telur boy kan puah pakun rumah kan pakun kita punten hengki ni ser salah orang kadang ki isra macam yasin macam tahlil ting lamare salatu wassalamu alaik keluar nasik ro bunga alhamdulillah pada saatena. Oh, tiring pun. Bilin. Tinggal dapat. Allahu Akbar. Tajuk sate cekak. Tak norok teh. Paksa tak bisa mak. Akhirnya dia ngangkui tanang 2. Gini nonton. Aduh, ampun nih. Di buka bersama kaisa usahakan nasain papa. Cukon papo. Niat mabunga hadirin para undangan saya muljaki bi Allah ampun nik sekoni ibang iki termanfaatah mantar barokaah senga manabi bedebu-debu mulai gelek kasar kalero kebutuhan abdina tibi manabi bede kebenaran menangkap tolong dari Allah ban barokah dari kuruh ban bangesepo wal afu minkum tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.